Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. November ni 26, Nithumni Baibal Thiang relnak. Daniel a ngan panga a hme pakhat in paruk, 13 in 14, 16 in 17, 23 in 28 tiang. A biatlangpi Belshazzar rawldanghnak. Siangpahrang Belshazzar nih a bawi thongkhatnak caah khan rawldanghnak a ser i thongkhat hna he cun zu an ding. A hung ri nawn i cu tikah a pa Nebuchadnezzar nih Jerusalem biakinn i a rak lakmi sui hrai hna le ngun hrai hna kha va la hna u law cu hrai hna cun ka bawi hna le ka nupi hna le ka sinum hna he zu kan ding lai, tiah nawl a pek hna. Cucaah Jerusalem biakinn sui hrai hna le ngun hrai hna kha an va lak hna i siangpahrang le a bawi hna, a nupi hna le a hlasatu nu hna nih cun zu dinnak ah an hman hna. Zu cu an ding i sui pathian le ngun pathian le dar pathian le thir pathian le thing pathian le lung pathian kha an thangṭhat hna. Cu tikah ruahlopi ah khin siangpahrang inn vanpang si thuhmi mei nih fiang bik in a ceuhmi hmun ah khin minung kutbor pakhat a hung chuak i ca a hun ṭial zuaumau ko. Cu kutbor cu ca a hun ṭial lioah khan siangpahrang nih cun kutbor cu a kenglei kha a hmuh. Siangpahrang cu a lau tuk i a dang dih. A kut le a ke vialte kha an ther dih i a khuk kha aa hnin. Cun Daniel cu siangpahrang hmaiah cun an run luhpi i siangpahrang nih cun a thawh i, Nangmah hi maw Daniel cu na si? Siangpahrang ka pa nih Judah ram in saltangmi si awkah a ratpimi hna lak i aa tel vemi cu maw na si? Nangmah cu Pathian thiang hna thlarau kha a ngei i fiang tein hngalh khawhnak a ngei i hawi hlei in fimnak a ngeimi na si tiah ka theih. Sihmanhsehlaw nang cu mang sullam kha a chim khawh i doih leh zong kha a thiam tiah kan theih. Cucaah caṭial cu na rel khawh hna i a sullam na chim khawh hna ahcun maimaw puan kha aih na si lai i na hngawng ah sui ṭhirual oih na si lai, tiah a ti. Cun Daniel nih siangpahrang hmaiah cun aa thawh i, Na laksawng cu nangmah caah i chiah ko hna, asilole midang pe hna. Asinain caṭialmi cu siangpahrang kha kan relpiak lai i a sullam cu kan chimh lai. A biakinn umkheng hna cu na cabuai ah na rak put hna i nangmah le na bawi hna le na nupi hna le na hlasatu nu hna nih cu hrai cu zu dinnak ah nan hman hna. Ngun pathian, thing pathian, zeihmanh a hmu kho lomi, a thei zong a thei kho lomi, a hngalh zong a hngal kho lomi cu nan thangṭhat hna i asinain nan nunnak a uk i nan tuahmi vialte a uk dihtu Pathian tu cu sunparnak nan pe lo. Curuangah cun Pathian nih khi kut khi hi bia ṭial awkah hin a run thlah. Cun a ṭialmi cafang bia hna cu hihi an si: Mene, Mene, Tekel, U Parsin. Cun a lehnak cu hihi a si: Mene ti cu Pathian nih na pennak ni cu a rel cang hna i a donghnak a phakter cang hna ti a si. Tekel ti cu cuaithlainak ah thlai na si cang i na tling lo ti kha hmuh a si cang tinak a si. U Parsin ti cu na pennak cu cheu a si cang tinak a si i Media mi le Persia mi hna kha pek an si cang ti a si, tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Luka a ngan 21 a hme 12 in 19 chung. A biatlangpi harnak le hremnak. Hi thil vialte an tlun hlanah hin nannih cu tlaihkhih nan tong lai i hremnak nan ing lai. Pumhnak inn ah khan biaceih awkah an in chuahpi hna lai i thong ah an in thlak hna lai. Keimah ruangah siangpahrang hna hmaiah le uktu bawi hna hmaiah an in chuahpi hna lai. Cucu nan ca i thawngṭha chimnak caanṭha a si lai. Zeitindah kan i runvennak ding caah bia kan chim lai tiah a hlankan in nan lungre rak thei hlah u. Zeicahtiah nan ral ahohmanh nih an in tei hna i an in al khawh hna nakhnga lo bia le fimnak kha kan pek hna lai. Nan nu le nan pa, nan u nan nau, nan sahlawh nan rualchan, nan hawi nan kom hna nih khan an in rawi hna lai i nannih lak i a cheu cu thahnak nan ing lai. Keimah ruangah mi kip nih an in huat hna lai. Sihmanhsehlaw nan lu cung samfa pakhat hmanh a tlau lai lo. Fek tein dir ko u, zeicahtiah hitihin pei nan nunnak cu nan khamh lai cu, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ah cun nihin kan relmi Baibal Thiang chungin ruah awk tete zong a si ah, thlarau thazaang zong a si ah kan rak ngeihnak caan a si ta rih lai. A ra laimi remnak timi kong. A luan ciami caan ah ka hawipa pakhat nih hitin ca a ka kuat: Pathian nih nunnak ah a fawimi khualtlawnnak a kan kham bal lo. Him tein panh lawnglawng a kan kamh. Hihi a hmaan tiah ka ruah. Zeicahtiah nihin thawngṭha ah Jesuh nih hi vawlei kan nunnak hi a fawimi a si lo tiah a ti. Hremnak, sifahnak le harnak tling phun in kan i ruahchan awk a si. Kan vailamtahnak kha kan cawn awk a si i harnak ah sullam tam deuh kan kawl awk a si. Asinain Pathian nih lam a kan serpiak ko lai caah kan lungre a theih awk a si lo. Hitin a ti: Lungsaunak nan ngeih ahcun nan nunnak kha nan khamh lai. Luka a ngan 21 a hme 19. Hawidawt hna, kan zumhnak caah a herh ahcun a dongh tiang temhinnak le thisen luannak ding caah timhcia kan si maw ruat ṭhan hna u sih. A ruang cu Khrihfa biaknak cu martyr biaknak a si caah a si. Khrihfa biaknak cu vailamtahnak biaknak a si. Jesuh nih kan caah lungtho tein a thisen a thlet i kannih zong martyr si ve dingin a kan auh. Greek holh in martyr timi biafang sullam cu tette tinak a si. Hlanlio theologians cheukhat nih Tertullians le midang hna bantukin tette sinak kong an rak chim. Tertullians nih hitin a ti: Martyr hna thisen cu thlaici a si. Cyprian zong nih hitin a ti: Hremnak a tlun tikah Pathian ralkap pawl cu hneksaknak an tong i vancung cu zumhnak in a thimi hna caah a si, tiah a ti. Daihnak ruah awk le raldohnak hlawt awkah ralkap ah kan i tel lo. Zeicahtiah raldohnak ah Bawipa nih hmunhma pakhat a lak ti kha kan hmuh. Augustine nih a chimmi cu martyr pawl cu an hren hna, thong an thlak hna, an tuk hna, an hrem hna, an khangh hna, an thah hna nain an karh chinchin tiah a ti. Pathian nih mi cheukhat cu martyr si dingin a kan auh men lai. Asinain kan lak i tam deuh caah cun a kan auhnak cu Bawipa kan zulh tikah nifatin kan tonmi harnak, i alnak, tukforhnak le harnak hna lakah thawngṭha lawmhnak tette a khaanmi martyr, thawngṭha lawmhnak tette a khaanmi martyr ro si ding kha a si. Thawngṭha lawmhnak, biatak le zalonnak kong tette khaan awk, kan nunnak in le a taktak nunnak in tette khaannak a si. A si ahcun zeitindah midang kha thawngṭha lei ah na hnuh hna? Ruat ṭhan hna u sih. An kan hmuh tikah thawngṭha bia le Khrihfa biaknak lei ah kan lung aa lak. A ruang cu Khrihfa hna nih cun an ral kha an dawt hna, harnak chungah an i lawm i harnak chungah an lung a sau. Fahnak kha an ngaihthiam hna i ruahchannak a ngei lomi le bawmchantu a ngei lomi hna sinah hnemhnak le zawnruahnak an langhter caah a si. Cu bantukin nang le kei nih kan langhter ve cang maw? Ruat ṭhan hna u sih. Khrih tette taktak hmelchunhnak hna cu zeidah an si? David Weston nih a cauk Calls asiloah Committed timi cauk chungin World Changing Discipleship 1982, page 142 in 143 ah tette taktak hmelchunhnak a pekmi hna cu pakhatnak ah tette nih Khrih hmuhtonnak a ngeih hrimhrim a hau. Biaceihnak zung ah siseh, hi vawlei ruahnak biaceihnak zung ah siseh, thawngpang theihmi cu cohlan khawh a si lo. Mi nih kanmah pumpak i kan hmuhmi le kan theihmi lawng kha an ngaih lai. Pahnihnak, tehte cu bia in a ruahnak a chim khawh a hau. Kan nunnak, kan rianṭuannak, kan i pehtlaihnak, kan lungput, kan intuarnak le kan thihnak hmanh in hmual ngei tein tehte kan khaan kho men. Asinain na chungah ruahchannak na ngeihmi fianter dingin an in halmi paoh kha leh awkah zeitik caan paoh ah timhcia tein kan um a hau. Cuticun nemnak le upatnak he kan ṭuan awk a si. Cun kan bia a hmaannak a langhtermi kan nunnak ah zumhawktlak tein kan tuah awk a si. Pathumnak, Tehte nih Pathian ṭhawnnak cungah zumhnak a ngei lai a ti. Khrih le amah i vailamtahnak kong thawngthanhnak ṭhawnnak le Thiang Thlarau ṭhawnnak kha aa bochan. Pathian nih zei bantuk huhphenhnak paoh a hrawh khawh, cun zei bantuk lungput hmanh a thlen khawh ti kha a hngalh. Hi zumhnak cu a hrutmi a si lai lo, asinain toidornak le a nemmi a si lai tiah a ti. Thlacamnak tampi in hmelchunhnak a si lai. Pathian tel loin zeihmanh ka tuah kho lo ti kha a hngalh. Sihmanhsehlaw Pathian he cun zeizong vialte hi a si kho dih ti kha a hngalh fawn. Palinak, tette nih thlaraulei ah a tlaumi cungah zaangfahnak a ngei lai. Pathian caah a biapi tukmi pumpak pakhat cio bantukin a zohkhenh hna lai. Amah muisam keng in sermi, a Fapa nih a tlanhmi le a Thlarau nih a ukmi a si caah a si. Cucaah Khrih ah dawtmi nulepa unau hna, nihin kan theihmi thlarau thazaang laknak chungin nang le kei nih teh cu bantuk cun kan tuah cang maw? Ruat ṭhan hna u sih. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu caan ahcun Chin hruaitu hna keneh dawh timi cauk chungin Pu Pe Ling Maung kong kan rak chim lai. Amah cu Mindat peng Tawngkung khua ah Takhin Aung Min le Pi Shingki nih 1940 February ni 22 ni ah an hrinmi fa a si. Hlan an pupa chan in Buddhist biami an si. 1949 kum ah Mindat RCM sianginn ah cacawn hram aa thawk. Cu hnu ah Kanpalet le Matupi zong ah cacawn cu a peh. Mindat siangsangruun in 1958 kum ah tanghra a awng i MC a kai nain aa relrem deuh lo ruangah aa ṭhial i 1962 kum ah Yangon University in BA Hons a awng. Cu kum May thla thawk in Chin Usi member Pu Vumtu Hashing i Bodyguard Aduyi Aduiwon a ṭuan. 1963 July thla ah Rampang tanglei sianginn ah sianguk rian a ṭuan. 1965 kum ah Falam Taiwan pathum party unit lutlai LTCOL Saw Ting nih a auh i Lansin Party Kyada Tinṭan number pathum a kaiter. Party Kyada a kai khawh in Matupi ah party unit okatha a ṭuan colh. 1966 68 kum tiang Bahu ramrian Teipan ah ASST lecturer a ṭuan. Cu hnu ah Mindat, Magway, Yangon tiin a dotdot in aa ṭhial i party rian cu a ṭuan. 1977 Pakuk i party conference ah a kai i Central Committee member ah an thim colh. Finance and National Planning Affairs zongah committee member a si. Pakhoku chungin Burma Communist Party headquarter hrawh cikcek dih tiangin ramrian cu a rak ṭuan. 1978 October thla in 1988 September thla tiang Education, Health, Social Affairs Central Committee Secretary an thim i a ṭuan. Chin miphun chungin mah rian hi amah lawng nih a rak ṭuan belmi a si. 1998 kum ah National Group Unity Party ah a lut i Working Committee Secretary ah an thim. Amah cu 1975 in 78 kum tiang Paukmyo Party Unit Okatha ah a ṭuan i 1977 in 1988 kum tiang Central Party Committee member a si. 1977 kum ah Magway Division Regional Party Committee ah aa tel. 1978 kum ah Pakhumyo number 2 in Pitu Hluttaw ah an thim. 1981 kum thimnak zongah le 1985 thimnak zongah siseh Pitu Hluttaw kuzale caah an thim ṭhan lengmang. Union Day Celebrating Main Committee ASST 1987 in 88 zongah aa tel. Hmailei ah mino hna nih a ṭha le a chia an thleidan khawh i ram honchonak caah pakhat le pakhat i bawmhchanh usih ti hi a chim pengmi a si. Laimi upa hna lakah an sifahnak lakah kan miphunpi i ramrian, zatlang lei, biaknak lei ah fakpi in a kan zuampiak zungzaltu Pu Pum Tu Mawng hi kan uar cem ko tiah a chim lengmang. Dinfelnak le Chin miphun hi aa khat bak in a umṭi ding tiah mi tam deuh nih an zumh caah dingfel tein lungrethei tein khuasak a herh ti hi a chim lengmang. Nurse sayamah Pi Ki Thung he an i um i fa pathum an ngei. Upa bik Mai Ling Mawng Pan cu MRTV pathum officer a ṭuan i an chungkhar in Yangon ah khua an sa. Relchih ding Falam Ah Singyatuh Magazine 1983, Matupi Magazine 2005, Chin Magazine Ṭekatumya Myanmar pi 2005 in 2006, Yanpan Ah Khuai Singyatuh Magazine 2013 hna hi an si. Loreto Biakinn i khuaruahhar aa ngerhmi Saint Joseph kaihlak. Kannih cu Baibal ca chungah Saint Joseph kong kha tampi kan hmu lo. Baibal Cathiang chungah Saint Joseph cu kutzung thiam lettama pakhat a sinak kong, Nu Mary he an i ham hnuah Mary cu pumlawng loin a um kha a hmuh tikah a thli tein ka mak ka hlawt lai tiah aa zuamnak kong, vancungmi nih Nu Mary cu Thiang Thlarau thawngin fa a pawimi a si i amah zohkhenh kilven ding a mang in a hmuhsaknak kong le bawhte Jesuh kha ṭihnun ral, thahnak ral in khamh dingah Nu Mary he hmunkhat in Izipt ram lei ah an zamnak kong hna kha kan hmuh. Baibal Thiang chungah Saint Joseph a chimmi bia pakhat hmanh kan hmu lo. Cucaah AD 1800 ah thil a rak cangmi Saint Joseph i kaihlak kong kha chim kan duh hna. American ram nitlak thlanglei ah a thiangmi zumhnak khualipi The City of Holy Faith tiah a min sakmi Santa Fe khua a um. Khika hmun ah sister pahnih nih nu hna caah cacawnnak sianginn pakhat an rak dirh. Cu hnu ah biakinn pakhat zong an rak sak. Loreto biakinn tuanbia kha kan zoh si cun AD 1870 kum hnih hrawnghrang Santa Fe biakinn uk chungin hmasabik bishop a simi Jean Baptiste Lamy nih ceunak i Nu Mary tiah min sakmi biakinn pakhat sak dingin tlang a rak tlak. Kha biakinn fate kha Loreto Sister hna tiah auhmi sister bu phu pakhat kha a rak zohkhenhter hna. Biakinn a dihlak kha minthang in muisam suaitu le tlangtlaknak lei thiamsang Anthony Morley nih Gothic a lai chan kum zabu 12 16 tiang zungthiam pawl rianṭuannak inn sang pipi, inn zum pipi an sak ning i Seattle inn muisam tungtlang a rak suai. Molly cu an sak an limmi biakinn kha hmuh ta hmanh loin hmuh ta manh loin hi vawlei in a rak kaltak. AD 1878 kum ah kha biakinn cu a ṭha i sak an rak lim dengmang cang. Sak ding a bau rihmi pakhat cu Khrihfa hlaremh bu Choir Group ṭhutnak hmun lei ah kainak kaihlak kha a si. Khi chan ah a dang biakinn ngan hna le biakinn fa tete hna ah hlaremh bu ṭhutnak hmun lei ah kai ṭumnak dingah kaihlak an rak chiah cio. Sihmanhsehlaw kha sister hna cu annih thilthuam hruk-aih pungsan ruangah kha bantuk ruahnak chunmang kha a biapi lem lo tiah ri an rak khiah. Hlaremh bu ṭhutnak cungdap phan dingin kaihlak pakhat a um lo ahcun biakinn cu ṭha tein tlam a tling kho lai lo. Biatung derhnak hna, ruahnak cheuhnak hna, chunmang hna kha saknak lei vuanci ṭhan hna i chungtel hna an i al cuahmah lioah Loreto sister hna cu khakha annih zumhnak hneksaknak pakhat lengah zeihmanh a si lo tiah an rak ruah. AD 1800 hrawnghrang ah kha sister bu dihlak cu lettama hna zohkhenhtu bawmtu mithiang Joseph sinah biakinn kaihlak caah fianternak pakhat sinak in bawmh dingah thlacam an thawk. An thlacam nikhua a tlinnak ni ah Den ah a rak rami pakhat cu a la le rianṭuannak thilri ṭamhnak cheukhat he an innka hram a rak phan. Kha mipa nih sister hna kha pakhatnak bik a chimhmi hna pakhat cu lettama pakhat a sinak kong a si. Amah kha sister pawl nih innchung luh dingin an rak sawm. Cu hnuah amah cu hmasa i inn muisam, tungtlang suai le tlangtlaknak le thiamsang in vanchiat ah a caan phak hlan a thihnak le a tantakmi harnak piatana kha hlathlai in a rak hmuh. Pakhat te lawng a simi kha rianṭuantu cu amah hlan i a rak zohmi rianṭuantu hna he i lawh loin hlaremh bu hna ṭhutnak lei ah muichia zohchia siter loin santlaimi kaihlak pakhat sak khawh a si ko lai tiah a chim. Amah nih sister hna kha a halmi pakhat cu minung dang um loin amah pakhat te lawng in rianṭuan ding tu kha a si. Sister hna nih hi a halnak cu annih kaihlak pakhat ngei dingah a si ahcun hnatlakpi dingin an lungtlinnak kong an langhter. Sister hna nih an rian hna thlacam pumh caan hmaannak caah an hman caan a si ahcun kha rianṭuantu pa cu hnuton in aa dinh i ahohmanh biakinn chungah an um lo caan lawnglawng ah a ra ṭhan i kaihlak cu a sak ṭhan. Aa ngerh ngaimi kaihlak cu sak a lim tikah sister hna cu lungtlin in an i lawm ngaingai. Cucaah annih cu kha lettama pa kha khuaruahhar awk ngaiin a rak tlau diam kha an hmuh. Amah rian a ṭuan lio hrawnghrang ah zei phaisa kha zeitik hmanh ah a rak hal bal hna lo. Amah cu a dih heumi eidin bawmhchanhnak hmanh kha a hmu lo i a hal zong a rak hal hna lo. Mah mipa aho a si timi konglam cu Loreto biakinn pawngkam i khuaruahhar a simi chungin pakhat sinak in a um. Khuaruahhar awk ngai a simi a dang pakhat cu Loreto kaihlak saknak pungsan a si. Kaihlak ah a lai suttung a um lo. Kaihlak a rihnak cawipiaktu le dohtu ding ca zongah zei thil hmanh a rak hmang lo. Kaihlak i a rihnak dihlak kha a hram ah amah le amah tein a cawi a dohmi pungsan a lang. Khakha a satu lettama pa nih thirkhenh hna kha a rak hmang lo. Lamhbak hna kha a fehnak dingah thingphel hmui lawng a rak hman pinah thase tung thingtung hna he tuahmi khamhnak hna zong a um lo. Cucaah sister cheukhat hna cu pe 22 a simi kaihlak tanglei ah ṭum ding an ṭih caah an khuk le an kut in dir in an ṭum tiah chimhram an thawk. Lamhbak dohtu 33 a biapimi nambar a si. A ruang a sullam cu Bawipa Jesuh cu vailamtah cungah minung hna caah A nunnak a pekchanh lioah kum 33 a si. Sister hna nih annih an bochantu cu Saint Joseph pumpak hrimhrim a si tiah cohlang in an chim cio. Cucaah mi hna nih cu kaihlak kha Saint Joseph i kaihlak tiah duhnung ngaiin min an rak pek. Hmun um thilti a rak pek khumhmi hna kha lettama pa kha hmunkip ah kawl awk i zuam cio dingin an pehtlaih hna i bawmhnak an hal hna tikah annih chungin pakhat tal hmanh nih hlathlai dothlat ding an rak bawm kho hna lo. Thilri hna a cawknak cahnah hna voucher hmanh kha kawl in an rak hmu kho lo. A hmaanmi thingphel zong kha zei thing a si tiah an hngal lo. A hmanmi thingphel paoh cu hrambunhmi phun a si lo. A hnu bik an chim ciomi cu a naih bik in a si komi cu an um hmun in lettama pakhat te lawng nih a tam tukmi thing hna kha la pakhat te lawnglawng in a phurh i a ṭhial khawh hna. Aa ngerhmi kaihlak pakhat te saknak caah a thong tampi mi hmun in thing pakhat a simi Mary J. Tro nih Santa Fe kaihlak kha kum sarih rauh tiang hlathlainak a rak tuah. Khuaruahhar awk ngai a simi Saint Joseph i khuaruahhar aa ngerhmi kaihlak kong kha cauk hna an rak ṭial cio i 1998 kum ah Barbara Ha le William Peterson nih lem an cangmi aa ngerhmi kaihlak The Staircase min in Vascop pakhat zong a rak chuak. Mi cheukhat nih aa ngerhmi kaihlak a satu he pehtlaih in pupa tuanbia pakhat bantukin an hmuh nain a ngerhmi kaihlak a hmutu hna nih hi thil canning cu khuaruahhar a sinak kong an chim cio. Hi aa dawh tukmi aa ngerhmi kaihlak pakhat kha saknak dingah zeitindah chunmang a rak manh timi kha biahal phu a si. Kha a ngerhmi kaihlak cu tuchan i a ummi a thiam bik lettama hmanh kha a khuaruah a harter tiah an ti. Loreto biakinn i a ummi aa ngerhmi kaihlak kha zoh dingah a kal. A va lengmi cheukhat nih khakha khuaruahhar awk ngai a simi pakhat sinak in chinchiahnak an tuah cio. Chinchiahnak Legend of the Miraculous Loreto Chapel Staircase kha aa tlak ning in ka letmi a si. Hakha holh in a lettu Nobat Caling OSC. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.